Soalan SPM 2020 kata 1 nombor 2 untuk soalan bab fungsi lah. Okay. Berjadwal menunjukkan pemetaan fungsi f dan fungsi g songsang. F adalah P kepada Q, G songsang pula daripada Q ke A. So maksudnya yang ini, kalau kita tulis balik, fungsi f memetakan objek P kepada image dia Q. Okay. Manakala fungsi G songsang pula memetakan objek Q kepada image dia A. Tulis satu hubungan menggunakan tata tanda fungsi dengan keadaan Q adalah objek. Okay, dengan keadaan Q adalah objek. Okay, jadi maka tadi kita sudah tahu bahwa Q objek image A, P objek image Q. Sudah kata tata tanda fungsi dengan keadaan Q adalah objek. So ini lah Q sebagai objek. Q sebagai objek. Okay, Q sebagai objek. Ini adalah objek. Ini adalah image. Maka kita sudah dapat fungsi dia, yaitu dengan menggunakan tata tanda fungsi G songsang objek Q diletakkan kepada image A untuk A. Okey, B pula sentiasa baca fungsi dari belakang GA. So GA, tapi GA kamu ni adalah G yang biasa. Ini G songsang. So kalau G biasa, maka dia akan berada di sini lah. Terbalik. So G biasa. So G biasa ni sekarang ni dia baca ni objek. So apabila dia jalan daripada arah panah macam ni, maksud dia GA, objek A akan dapat image Q. Objek A akan dapat image Q. So maksud dia GA ni kamu akan dapat Q. Dia ni kamu akan dapat Q. So sekarang ni Q kamu ni, okay, Q kamu ni dia akan dia mau songsang. Songsang adalah ini kan, ini songsang. Q kamu ni objek bagi fungsi Q songsang ni akan dapat image P. So ini akan dapat image P. So image adalah P lah. So jawapan B adalah P. Soalan SPM 2020 kata 1 nombor 2. Baca 3 menunjukkan pemetaan bagi dua fungsi dengan keadaan tabiat adalah pemalah. So kamu ingat anak panah sangat penting. So ini adalah fungsi Q memetakan X, yaitu objek kepada image X per W. Manakala P pula memetakan objek X per W kepada 3X tambah 2 per 2. So kalau kita tulis, maka kita boleh tulis sebagai QX objek image X per W, P objek dia X per W sama dengan 3X tambah 2 per 2. So di sini kamu kena perhatikan bahwa kalau dia X sorang-sorang, okey, dia fungsi yang ringkas lah, senang lah ni. Tapi X per W dia bukan X. Okey, objek dia bukan X. Ini ada sedikit campuran di sini. Okey, dia campur sini ya, X per W. Dan tapi kita kamu P songsang. Okey, beritahu kamu P songsang. P songsang sama dengan X tolak 1 per V. Okey. Jadi apa yang kita perbuat dulu? Dia hanya bagi P songsang. Ini kita bagi. Dia bagi P songsang. Kalau dia bagi P songsang, kita kena buat dulu perbandingan. Okey, P. Sini ada X lah. Okey, P songsang X lah.
Okey. Jadi P songsang. So kalau P adalah begini, maka P songsang adalah terbalik. Okey. Jadi sekarang P songsang 3x tambah 2/2 sebagai objek akan mendapat image x per w. Okey. Ini berdasarkan gambar raja ini lah. Jangan tengok ni ya. Ini nanti kita tengok. Okey, ini nanti kita tengok. Ini sebagai bayangan. Kita tengok ni dulu. Dapat daripada mana? Daripada gambar raja lah. Okey. So, perhatikan bahwa kalau px dapat ini. Kalau p songsang dapat ini. P songsang objek ya dapat ini. So, di sini kita boleh perhatikan bahwa kalau P songsang X sama dengan X tolak 1 per V, dan P kalau objek 3X tambah 2/2, maka sini pun saya akan gantilah 3X tambah 2/2 tolak 1 bagi V. Dan kamu dapati bahwa yang ini adalah bersama dengan X per W. So, ini adalah X per W, dia punya objek, dia punya image. So, 3x tambah 2/2 tolak 1 per V. Okey. Di sini kita cantikkan dulu. Ini adalah 1. So, darab 2. Kamu akan dapat 3x tambah 2 tolak 2 per 2 bagi V. So, pecahan dalam pecahan. Pecahannya di atas. Kalau pecahan di atas, 2 ni kita boleh dalam ke bawah. So, akan dapat X per W sama dengan ini potong-potong, dapat 3X per 2V. Okey, dapat 3X per 2V. So, X per W. Okey, jadi kita boleh kita boleh hapuskan X sebab X dia di atas kan. Jadi kalau X di atas, saya pindahkan X ke sebelah sana. Atas tu bukan kosong, tinggal 1. Saya pindah X ke sebelah sana kan bahagian. So 3X per 2V bagi X. Ataupun lebih senang, kita drop silang lah supaya tak ni. Kita drop silang. So ada sama kan, kita drop silang. Oke, kita drop silang. So dapatlah 2xv sama dengan 3xw. Ada x boleh potong. Sebelah kiri, sebelah kanan sama kan, boleh potong. Dia minta ungkapkan v dalam sebutan w. So v sama dengan 3w per 2 lah. Jadi 2 pindah sebelah sana akan jadi bahagian. So v sama dengan 3 per 2 w. So kita dapat sudah dah ungkapkan v dalam sebutan w. Oke, soal SPM 2001 kata 1 nomor 13. Oke, dia bagi dua fungsi fx dan fungsi fg. Yang sini single ni gubahan lah, ada 2 huruf masalah gubahan ni lebih daripada 2 fungsi. Oke, jadi sekarang ni cari objek bagi fx jika image dia adalah 1/3. Image jawapannya adalah 1/3. Oke, jadi jawapannya 1/3. So, fx sama dengan 3 4x tolak 1. Tapi itu kamu, image-nya adalah 1/3. So, image itu jawapan. So, image ini image. Oke, fx adalah image. X sahaja objek. Tapi kalau image adalah fx. So, image adalah 1/3. Jawapannya 1/3. Kita mau cari x objek. Jadi, dapat ini. Kalau macam ni kita drop silang. Pada 4x tolak 1 sama dengan 9. 4x sama dengan pindah sebelah sana. 9 tambah 1 10. So x sama dengan 10 bahagi 4 sama dengan 5/2. So objek dia adalah 5/2. X sama dengan 5/2. Okey, B. Ungkapkan M dalam sebutan P jika
Oke, kita tak tahu apa maksudnya lagi, tapi kita tahu bahwa ada begini. So, kita ganti dulu. F ganti dengan M tambah 1 objek ya. So, maksudnya inilah gantian. So, kalau ganti M tambah 1, maka 3, 4, yang X itu mesti gantilah. M tambah 1 tolak 1 sama dengan 3 F mesti buat dari belakang. Fungsi gubahan mesti buat dari belakang. GP fungsi bagi tidak ada fungsi G. Di sini kita tak ada fungsi G, kita ada fungsi GP. Dia sudah bantu kita. So fungsi GP ini sudah ada. Dia kata fungsi GP ini digantikan dengan P. So X ini digantikan dengan P. Oke, dengan itu digantikan dengan P kan. So kalau digantikan dengan P, maka 3, 4 yang X itu mesti gantikan dengan P tambah 3. Oke, sampai sini kita pemudahkan. 4M tambah 4 tolak 1, 3 darab 3 sepada atas kan. Tengah-tengah ni kena dalam dengan atas, nombor atas. 4P kuasa 2 tambah 3. So dipemudahkan 4 tolak 1 3 kan. 4M tambah 3, kita mesti pemudahkan dulu sebelum kita buat apa-apa supaya senang. Oke, sampai sini apa kita boleh buat? Terhadap silang lah. Ada sama dengan pecahan sebelah kiri, pecahan sebelah kanan, memang terhadap silang. So 3 dalam dengan 4P kuasa 2 tambah 3, 9, 4M tambah 3. Oke, dalam masuk 12P kuasa 2 tambah 9. Dalam masuk 36M tambah 27. Soalan minta apa? Soalan minta ungkapkan M dalam sebutan P. M itu kena sorang-sorang. Kalau M ini sorang-sorang, maksudnya ini saya kena pindah sebelah sana lah. So 12P kuasa 2 tambah 9 tolak 27 sama dengan 36M. Oke, 12P kuasa 2 9 tolak 27 18 lah. 18 36M. So sama M sorang-sorang pindah 36, maksudnya bahagi. So 12P kuasa 2 tolak 18 bagi dengan 36. Oke, berarti pemudahkan dah. Tengok dulu CV6 atas ini saya boleh mudahkan 12 bagi 36 dengan CV6 ini pun so potong-potong. Oke, gunakan CV6. Oke, faktorkan menggunakan CV6. So dapatlah 2P kuasa 2 tolak 3 per 6. Oke, M dalam sebutan P. Selesai yang B. C, cari GX. Kita ada fungsi fx. Kita ada fungsi gubahan fgx. Nah, minta kamu cari fungsi G dalam. Fungsi dalam tidak tahu. Oke, kalau fungsi dalam tidak tahu, maka kamu ganti. Oke, fungsi dalam tidak tahu, kamu ganti. Oke, so GX ini ganti ke dalam mana? Ganti ke dalam F. Oke, F kita sudah ada kan? So maksudnya kita ganti ini, ini ganti GX. So ini pun ganti GX. Dapatlah 3, 4 GX tolak 1 sama dengan 3 4X kuasa 2 tambah 3.
ganti ya. Dalam tak tahu, ganti. Kalau luar tidak tahu, songsang. Ganti. Sampai sini. Apa kita buat? Terhadap sidang lah. Penyelesaian terhadap sidang. So 3 dalam 4, 12 GX. 3 dalam 1, 3. Semua dua-dua ini kena dalam. 3 dalam 4, 12 X kuasa 2. 3 dalam 3, 9. So matlamat kamu adalah tinggalkan GX kan. So negatif 3 kena pindah. Tambah 3 jadi tambah 12. Oke, GX kena bagi dengan 12. So 12X kuasa 2 tambah 12 bagi 12. Nah, di sini kita nampak yang jelas lah CV12. Saya faktorkan 12 keluar. Potong-potong. Dapatlah jawaban X kuasa 2 tambah 1. Oke, itulah fungsi GX. Ayat sekali, yang C2, tentukan sama ada fungsi songsang bagi GX wujud atau tidak. Oke, kalau kamu lukis gambar aja nih, yang kedua nih, ini pertama, tak lurus. Oke, tidak lurus, agaklah ini. Fungsi GX, ini fungsi X. Dia adalah persamaan kuadratik. Kalau kuadratik mesti bentuk U. Saya positifkan. Dan B dia kosong. Kalau B kosong, maksudnya mesti dipaksi GX lah. Di tengah-tengah. Oke. Dan C dia adalah 1. So pintasannya adalah 1. So dia akan lalu di sini. Oke, lalu kasih cantik sedikit. Lalu sini. Oke. So, untuk menguji fungsi songsang bagi GX wujud tidak fungsi songsang. Fungsi songsang mesti menggunakan ujian garis mengufuk. Ujian garis mengufuk. Ujian garis mengufuk. Horizontal line test. Ujian garis mengufuk. Horizontal line test. So kamu lukis satu horizontal line test. Oke, kamu lukis horizontal line test. So kamu dapati bahwa dia potong pada 2 tempat. Apabila dia potong pada lebih dari 2 tempat, maka dia bukan fungsi lah. Dia bukan fungsi songsang. So jawabannya adalah bukan fungsi songsang karena bukan hubungan satu kepada satu. Fungsi songsang mesti sentiasa hanya ada satu image sahaja. Oke, di sini dia potong 2. Kalau ada 2 image, so dia bukan fungsi songsang. Oke, SPM 2021 atas nomor 3. Oke, kalau kamu tengok soalan ini, dia bagi dalam bentuk gambar aja. So kamu kena tafsirkan dulu. Fungsi F memetakan objek X kepada image X tambah 2. Fungsi G memetakan X tambah 2 kepada 3X tambah 4. Jadi kalau kita boleh tulis macam ini. Fungsi F X dapat X tambah 2. G X tambah 2 sama dengan 3X tolak 4. Dan daripada ini ke sini, kita boleh buat fungsi gubahan. Ingat bahwa kita baca F dulu baru G. F dahulu baru G. So F dahulu baru G. Ingat, fungsi sentiasa dibaca dari belakang. So buat F dulu baru G. F dulu baru G. So
objek dia adalah X. Oke, perlu X, dapat image 3X tolak 4. Oke, langkah pertama dia minta fungsi G. Fungsi G. Ingat, kalau depan tak tahu, kamu kena songsang. Depan tak tahu, songsang. Fungsi depan tak tahu, songsang. Songsang apa? Kita kena songsang F lah. Songsang G tak boleh, sebab G tak tahu lagi. Songsang F. Oke, jadi kita kena buat songsangan bagi F. So, kalau songsangan bagi F adalah, katakan Y sama dengan X tambah 2. Macam kita adalah X seorang-seorang di depan, X sama dengan Y tolak 2. So, tulis balik F songsang, Y itu tukar balik jadi X. Oke. So, ini adalah fungsi F songsang sudah ada. So, kalau fungsi F songsang sudah ada, maka kita masukkan. Oke, kita masukkan. So, Gx sama dengan, kita masukkan ke dalam ini. Oke. So, ini fungsi songsangan. Fungsi songsangan dah cancel. Kamu akan dapat 3x tolak 2 tolak 4. So, dapatlah 3x tolak 6 tolak 4. Dapatlah 3x tolak 10. Oke, 3x tolak 10. Oke. Question yang pertama A. Soalan yang pertama, soalan B. F2. F2 ni maksudnya fx. Oke, jadi fx kamu sudah tahu, fx adalah x tambah 2. Oke, x tambah 2 image kan. Jadi sekarang ni x tambah 2 ni akan masuk ke dalam f lagi. Oke, so kamu akan dapat x tambah 2 tambah 2. So dapatlah x tambah 4. Oke, jadi yang fungsi gunakan yang fungsi fx sama dengan x tambah 2 lah. Oke, B1 selesai. B2 f n x dalam sebutan n dan x. Oke, jadi F2 kita sudah ada. Kita try F3. So, kalau F3 ni maksud dia adalah F2X. F2 sudah ada. F2 kamu dapat dari tadi X tambah 4. So, X tambah 4 ni dia akan masuk ke dalam F. So, X tambah 4 tambah 2. Dapatlah X tambah 6. So, kalau kita tengok sini, fx 1 lah. Kamu akan dapat x tambah 2. F2x, kamu akan dapat x tambah 4. F3x, kamu akan dapat x tambah 6. So, untuk nombor seterusnya, 4 dan seterusnya, katakan n, maka kita akan dapati bahwa x memang kekal x. 2, 4, 6 adalah sifil tambah 2 tambah 2 tambah 2. So, setiap dia bertambah sebanyak 2. So, 2n lah. Sebab apa? Kalau 1 di sini, sini pun 1 dapat yang pertama. Kalau 2 di sini, n2. Kalau n2, maka sini pun 2 dapat 4. Kalau n3, sini pun 3, 2 dapat 3, 6. So, inilah dia punya rumus yang sesuai untuk B2. So, kita dapat fungsi dia yang sesuai untuk n. So, SPM 2022 kita nombor 1. Kira just 1 menunjukkan pemetaan panggil fungsi f dengan keadaan p adalah pemalah. P itu satu nombor yang kita kenal, kita belum tahu lah. So, nyatakan objek yang tidak mempunyai image. So, maksud sini objek, sini image. Setiap objek di sini akan ada satu image di sini. Tapi ada satu objek yang tidak ada image. Bila dan nomor apakah? Kalau kamu tengok ini adalah pecahan. Oke, dia adalah pecahan. So, kalau pecahan kamu sentiasa nampak bahwa ada satu dia punya limit di sebelah. Tapi nakasinya tak bagi.
Oke, apakah limit tersebut yang sebelah sini, yang X tak boleh sama dengan satu nombor? Sebab kalau X sama dengan satu nombor, maka pecahan ini akan jadi match adalah ketika kamu tengah kalkulator, yaitu apabila di bagian bawah ini sama dengan kosong. So maksudnya bagian bawah ini 6 turun X ini tak boleh sama dengan kosong. So, kita pindah, tak boleh sama dengan 6, X tak boleh sama dengan 6. So maksudnya 6, X itu tidak boleh 6. Kalau 6, dia tidak akan dapat jawaban, tidak ada image. So dari sini nomor 6 lah. Kalau nomor 6, dia tidak ada jawaban di sebelah sini. So jawaban E adalah 6. Objek 6. Oke, objek 6 lah. Ataupun senang kita simpan X lah. X sama 6. Sebab objeknya X kan. Oke, X. B. B. Cari nilai P. Oke. So dari sini kita nampak apabila objek 2 dapat image 9. So ini kita ambil fx sama 3P 6 per X. Apabila objek 2, objek 2, so 6 terang 2, objek 2 jawabannya nih, objek 2 nih kamu akan dapat image 9. 6 terang 2 4 lah. So dalam sidang 36 sama dengan 3P. So P sama dengan 36 bagi 3. Oke, dapat 12. So P kamu bersama dengan 12. Soalan SPM 2022 kertas 2 nomor 1. Soalan yang pertama, fungsi f dan g masing-masing diterangkan oleh fx dengan gx. Tentukan sama ada g songsang. Oke, yang dia bagi ini adalah g. Fungsi g sama dengan x kuasa 2 tolak 3. So kamu akan tentukan pakai songsang dahulu. Songsang katakan y sama dengan x kuasa 2 tolak 3. Fungsi kita mau X seorang depan kan, Y tambah 3. So bila pindah ke sebelah sana dapat puncak kuasa Y tambah 3. Ingat, puncak kuasa sentiasa ada tambah tolak, dua jawaban kan, satu positif satu negatif. Tulis balik, kamu akan dapat tambah tolak X tambah 3. Di sini kita dapati bahwa sudah ada dua jawaban, satu positif satu negatif. So kalau ada dua jawaban maksudnya ada dua image, so dia bukan fungsi. Jadi bukan fungsi sebab mempunyai lebih dari satu puncak. Soalan E lah. Soalan B, cari hx, fungsi h jika f songsang hx sama dengan gx. Oke. So sekarang nih gx kita ada, fungsi f songsang belum kita buat. So kita buat f songsang dulu. Fx sama dengan 2x. So y sama dengan 1 tolak 2x. 2x sama dengan 1 tolak y. X sama dengan 1 tolak y bagi 2. So f songsang sama dengan 1 tolak x bagi 2. Oke, jadi fungsi h akan masuk ke dalam fungsi f songsang. Oke. Jadi fungsi h akan masuk ke dalam fungsi f songsang. So 1 tolak hx per 2 sama gx, yaitu x kuasa 2 tolak 3. 1 tolak hx sama dengan 2x kuasa 2 tolak 6. Hx sama dengan 1 tolak 2x kuasa 2 tambah 6. Saat pindah ke sana jadi positif, ini pindah sebelah situ dah. Hx sama dengan 7 tolak 2x kuasa 2.
Oke, 7 tolak X kuasa 2. Oke, itu selesai untuk yang B1. B2, dia nilai X jika GF songsang X sama dengan 1. Oke, kita ada tak? F songsang ada, fungsi G pun ada. So, F songsang itu apa? F songsang adalah kita sudah dapat 1 tolak X per 2 akan masuk ke dalam fungsi G. So, masuk ke dalam yang X, yang ada X. So, 1 tolak X per 2 kuasa 2 tolak 3 sama dengan 1. Oke, kuasa 2 ini adalah 2 kali. So, pindah sama tinggal 4. 1 tolak X, 1 tolak X, tolak X tambah X kuasa 2 itu ada 4 sama dengan 4. Pindah sebelah sana, so dapatlah X kuasa 2 tolak 2X tambah 1 16. X kuasa 2 tolak 2X tolak 15 sama dengan 0. Oke, sampai sini coba pemfaktoran kuadratik E1. Oke, E1 B negatif 2. Ini E, ini E, ini B, ini C. So, kamu akan dapat negatif 3 dengan 5. X tambah 3, X tolak 5. So, pemfaktoran kamu akan dapat X tambah 3, X tolak 5 sama dengan 0. Oke, maka jawaban negatif 3 dan 5 lah untuk B2.